erakondade valimisele. Mina olen Oskar Mingi Suuhakas, saatejuht. Ja siis täna me siin vaatame erinevaid erakondi ja vaatame, mis neile öelda on. Tere! Tere, praegu te näete Lihapalli erakonda. Liikmeid. Ja. Nii pole vaja taustama. Olgu, kas teil on probleem rahaga? Kindlasti on. Siis me lubame, et tuleks palk läks suuremaks ja hinnad väiksemaks. Minus 75%. 75,5%. Samuti lubame, et koolides, kui meie valimise ajal, on rohkem õpetajad. Ja IPS on kooliprogrammis, ei siis igas koolis, igas klassis, iga lõpilasel. Et kõik saaksid ka kirjutada midagi. Iga päev. Me kõik lubame, et oleks rohkem taimi koolis ja igal pool. Et saaks rohkem hingata muidu. Siin koolis ei ole millegi ka hingata, ainult meie kassi ongi normaali ventilatsioon. Vali meid, saad... Lihapalli. Lihapalli erakond. Valige meid. Lihapalli erakond oli päris huvitav ja nüüd võtame järgmise, mis on siis pannkookid tähtsaks. Tere, meie hüüdlaseks on siis pannkookid tähtsaks ja nii me mõtleme selle alle, et... Tänapäeval ei sööda pisalt pannkooke. Inimesed hakkavad kõrnaks jääma ning meie ülesanne on selle vastu võidelda. Me lubame, et igas kohvikus pannkookid müügil. 7% ehitusmaterjalist on pannkookid. Eesti rahvustoidus pannkookid. Me toonis saame pannkookid ning seal hakkatakse müüma pannkookiburgereid. Oli meid pannkooki taustajaid. Pannkookide probleemi erakond. Pannkookid erakond oli päris palju sellist samal ajal ütlemist. Aga nüüd võtame uue erakonna, Eesti Nutivaba erakond. Tere, me oleme Eesti Nutivaba erakond. Ja meile, käib juba pisut närvidele, et inimesed enam ei suhtle enda vahel. Ja me paneksime neid suhtlema ja mitte istuma nutise. Keelame inimesele lapsenade kasutamise. Me keelame. Pidofiili sellepärast ära, kuna siin on liiga palju pidofiile. Seega muudame teie elud inimlikumaks. Telefonid alates 8 jagatud 30 minus 8 jagatud 35. Ja sõjamängud keelame me ka sellepärast ära, kuna inimesed on hakanud päris palju üksteist lööma ja see võib neid mõjutada. Momod ja siivalad ei ähvarda teid enam. Nii et see ongi meie põhimõte ja aitäh kuulumast. Vali meid! Vali meid! Päris kasulik info oli siit, et ongi päris hea tegelikult, et kui sõjamängud on võibolla isegi vahepeal keelatud, sellest, et on näha vahepeal telekast, et inimesed lähevad linna peale ja hakkavad suvakaid inimesi lööma. Aga nüüd siis võtame järgmise erakonna, mis on ITSE. ITSE erakond aitab siis Eesti loodust ja loomi päästa. Ja meil on siis selline plaan, et hakkame tootma rohkem kunst nahka ja selliseid asju, mis tavaliselt tehtakse praegusel ajal loomast. Ehk siis looma, näiteks lambanahast vaibad. Kõik need tulevad kunst asjadena. Paremalt tegem toidud, et loome läks rohkem. Teeme 35% inimest, vanadele inimestele ravimid soodsamaks, sest palju inimesi on ka haiged. Teeme elektrivit odavamaks, et puid vähem maha võetaks. Ja tõstame pensioni vähemalt 1000 euroni, kuna vanadel inimestel on, kuna neil on ka enda elu ja pensioon on päris väikene asi, mille peale nad elavad ja meie saaksime seda aidata, nii et jah. Vali meid! Vali meid! Vali meid ja me aitame.
ja see on siis erakondades kõik, aga ma ei tea, mis itse seal vali, viga on, et panid taugulpiti, ma sain aru, et see oli Eesti, aga noh, kas teil mingi probleem, et ei saa aru, mis pidi tuleb Eesti kirjutada, aga on täna päev ikka päris kiiresti läinud, et liituke meiega järgine kord ka. Suutus vaid maised kellad löövad nii et ehmatad Ergu kootusest on hellad keskütundil sa jahmatad Otsid kohta kurage kuhu ristiga ämbriks sai Haarad klaasi külma vett kõik see unistus oli vaid Kahmad kaabud tormad välja ootad kedagi kes ei tea et võiks tulla peidust välja meenutada sul viskid head Jätke võtmed välja poole kui teile